Złotoryja to miasto z ponad 800-letnią historią. Sercem średniowiecznej miejscowości był rynek, czyli po niemiecku Ring, pierścień wolnej przestrzeni otaczającej ratusz miejski. W tym miejscu odbywał się handel, było to centrum życia administracyjnego, gospodarczego i towarzyskiego. Złotoryjski rynek jest prostokątny, co jest związane z ukształtowaniem terenu, na którym zbudowano miasto. Według legend miejscowość powstała na kilku wzniesieniach. Nawiązuje do tego herb miasta. Czarny piastowski orzeł ze wstęgą na piersi, dumnie stojący na trzech zielonych wzgórzach. Nietypowy rynek pierwsi mieszkańcy miasta podzielili umownie na dwie części, które nazwano rynkiem górnym i dolnym. Do dziś ta tradycja przetrwała w zwyczajowym nazewnictwie. W rynku górnym znajduje się wyjątkowa ozdoba miasta – fontanna delfina. Początkowo w tym miejscu usytuowana była studnia miejska, skąd mieszczanie czerpali wodę. Jednak już w 1604 roku rozbudowano ją i stworzono wyjątkową i piękną fontannę. Fundatorem tego obiektu był złotoryjski burmistrz, pochodzący ze znanej rodziny Feige, zasłużonej dla rozwoju miasta. Z tego rodu wywodziło się wiele znakomitych postaci. Burmistrzowie, rajcowie, poeci. Johann Feige był bardzo religijnym człowiekiem. Ufundował dzieło dla korzyści ogółu społeczeństwa, lecz również zawarł w nim ważne przesłanie i symbole religijne. Nazwa fontanny pochodzi od jej głównego motywu – delfinów, będących symbolem pobożności. Nie przypominają jednak znanych nam morskich stworzeń. W XVII wieku ich twórca nie wiedział, jak dokładnie wyglądają. Dlatego posłużył się swoją wyobraźnią. Współcześni ludzie rozpoznają na fontannie różne stworzenia, raczej nie widzą w nich delfinów. Najczęściej wspominają o smokach, wężach morskich, zdarzają się nawet porównania do pierzastego węża Azteków. Delfiny na fontannie, które możemy dzisiaj podziwiać, różnią się nieco od tych sprzed II wojny światowej. Ich głowy zostały zniszczone po 1945 roku, ponieważ nie wiedziano, jak wyglądały wcześniej, odtworzono je w nieco zmienionej formie. Oprócz delfinów na fontannie widnieją głowy lwów, nawiązujące do potęgi Bożej mocy. Całość zwieńcza łaciński napis, który w polskim tłumaczeniu brzmi „opierając się na Bogu”. Ukryty jest w nim również anagram imienia i nazwiska fundatora. Obiekt zbudowany jest z piaskowca, który wydobywano w okolicach Złotoryi. Zaletą piaskowca jest łatwość obróbki, zaś wadą to, że pod wpływem warunków atmosferycznych ulega szybkiej erozji. Dlatego dla ochrony fontanny posadzono lipę, która znakomicie spełniała swoją funkcję. Jednak w latach 90. XX wieku lipa uschła. Aby chronić cenny zabytek po ostatniej renowacji w roku 2008, na okres zimowy obiekt osłaniany jest specjalną piramidą.